Улуу Кыайыы 74 сылыгар аналлаах Кыайыы демонстрациятын халайаллар Россия үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, үөрэх ситимин ветерана Майа сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕо, өр сылларга защитник Отечества военнай-патриотическай түмсүүнү салайан сылдьыбыт Дмитрий Максимович Стручков. Көрсүн Кыайыы кыһыл былааҕын тутан иһэллэр. Кытаанах ыар кэмнэргэ кыайыыларга сирдээбит хорсун хоной кынатыныы сапсыммахтыы дайар, өрө күүрэ кыыспахтыы өрүү ньигиҥырар Кыайыы кыһыл былааҕын Бастакы колонна сэлэллэн иһэллэр Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан улуустарын военнай комиссариатын үлэһиттэрэ, салайааччы подполковник Петров Айаал Дмитриевич. Уруй буоллун улуу сэрин хорсун буойуттарыгар! Ура, товарыстар! Мэҥэ Хаҥалас оройуонун народнай суут коллективыгар председатель Тарбахов Константин Иннокентьевич уруй буоллун, айхал буоллун! Көрсүбүт Саха сирин Саха сириттэн кыргыы толоонугар алтуон сыынча 887 ньургун уолаттара барбыттара. Олортон 31 364 киһи дойдутугар эргиллибэтэҕэ. Аҕыйах нэһилиэнньэлээх республикаҕа бу улахан ыар сүтүк. Мэҥэ Хаҥаластан 3767 киһи фроҥҥа Аҕа дойдуну көмүскүүр ытык иэстэрин толоро барбыта. Олортон 1905 киһи төрөөбүт дойдуларыгар эргиллибэтэхтэрэ. Эһигиннигитигэр умнуллубат полк. Уруй буоллун, айхал буоллун! Сэриигэ сэдэрэн киирсибит, силлиллээли бурҕалыы киирсибит, доруобай дьиҥнээҕи сүөдэрбит дьон бэртэ мэҥэлэр диэтэбит. Дьол соргутугар дьулуурдаах, улаан да кэмнэргэ тулуурдаах, дьулуйбат, толлубат дьоҕурдаах, дьоһун дьон мэҥэлэр дэтэбит. Аҕа дойду улуу сэриитин түмүктэммитин кэннэ тахсыбыт алдьархайдарга биһиги эдэркээн уолаттарбыт араас кэмнэргэ диэн чопчулаах биэрэххэ бирикээс эрэ туоларын туһугар эдэр эттэрин сииннэрин сэймэктэр Иһиллэр улууска ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы олорор улуус 36 оскуолатын сүрүннүүр салайар улуустааҕы үөрэх управлениета начальник Черкашина Ирина Васильевна. Улуустааҕы кэлини эбии үөрэхтээһин киин коллектива директор эбээһинэһин толорооччу Илюкина Марианна Юрьевна. Дойдутун норуотун туһугар эдэркээн олоҕун анаабыт көҥүл дьоллоох олоҕу көлүнэ көмүскээбит герой үтүө аата көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үүнэ үрдүү туруоҕа. Улуус бу нэһилиэкпит олоҕо тупсарын туһугар үлэлиир дьоһун дьоммутугар уруй буоллун, айхал буоллун! Ура! Кыайыыны уонсубут 34 танка Майатааҕы академик Владимир Петрович Ларионов аатынан орто агрооскуола колоннатын сирдиир суола-ииһэ суох сиргэ кыаны-хонууну быыһынан сылдьар кыаҕынан, маневрдары оҥороро сатабылынан уонна түргэнинэн, бронята халыҥынан, пушкатын бойобуой хаачыстыбаларынан ол суохтаах суодаллаах кэмнэргэ бастыҥ этэ. Аҕа дойду улуу сэриитин киэҥник тарҕаммыт сэбиргэлигэр бары бөдөҥ киирсиилэргэ кыттыыны ылбыта. Фашист талабырдьыттарыттан сэбиэскэй дойдубут босхолонуутун судуорууллаах Кыайыы парадыгар Москва күөл болуоссат устун хаамта. Көрсүҥ эдэр киэрчимнээх, инникигэ эрэллээх, хайа эдэр ыччатын Представляем вам Майнскую школу имени первого академика из народа Саха Владимира Петровича Ларионова. Директор школы, почетный работник общего образования Российской Федерации, заслуженный работник образования Республики Саха-Якутия, отличник образования Республики Саха-Якутия Игнатьева Светлана Акимовна. День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! И ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли, Этот день победы порохом промах. Это праздник с сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Директор Алексей Николаевич Богданов. Манчары спортивнай чэбдигирдэр киин коллектива, салайааччы Петр Афанасьевич Илларионов. Бары уһандар тэрилтэлэргэ Урун Айхал Владимир Петрович директор школы, почетный работник общего образования Российской Федерации, заслуженный работник образования республики, отличник образования республики Саха-Якутия, от имени председателя Союза школ республики, 5 лет со дня основания школьного Күндүл дьоммутун сэргэбитин Кыайыы 75 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Ура! Билигин уһансыбыт тыл 34 тааска Майдааҕы билик кэбиниэт Охлопков аатынан орто оскуола колоннатын сирдиир. Кэлэн иһэллэр диэн кэккэҕэ билик кэбиниэт Охлопков аатынан орто оскуола учууталлара уонна үөрэнээччилэрэ оскуолата Ил Дархан мөлүйүөннээх гранын хаһаайына, инновационнай үлэһит бизнес-проектылар грант хаһаайына, республиканскай инновационнай площадка статуһун ылар. Быйылгы үөрэх дьылыгар оскуолаҕа 524 оҕо үөрэнэр. 79 киһи оскуола үлэтин кыайан Онтон биһигиттэн педагогическай үлэһит. Ол быыһыгар 18 Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, биир Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, биир Российскай Федерация үрдүк үөрэхтээһинин үтүөлээх көмөтө, биир Российскай Федерация үтүөлээх учуутала оҕолору үөрэх билии аартыгынан арыаллаан илдьэ сылдьаллар. Улуу Кыайыы 74 сыллаах бырааһынньыгынан Ура, табаарыстар! сирдиир. Быйылгы үөрэх дьылыгар барыта 204 оҕо ситиһиилээхтик үөрэх дьылын түмүктэммитэ. Майа лицейин директора Россия президенэ Россия улуу учууталларын бырагыраамаларынан төрүттэммитэ быйыл 21 сылы туолан күн бүгүн 106 медалист, 605 оҕо бүтэрэн республика араас улуустарыгар ситиһиилээхтик үлэлии, үөрэнэ сылдьаллар. Аан дойдутааҕы Арктическай оскуола Спутник оскуола площадката Кванториум оҕо технопаркатын сетевой программалара үлэлэрин саҕалаатылар. Россиятааҕы наукалар академияларын Сибиирдээҕи отделениетын программалара үлэлэрин саҕалаатылар. Уруй буоллун Иван Гаврильевич Тимофеев аатынан Майа лицейгэр, Айхал буоллун лицей үлэһиттэригэр, үөрэнээччилэригэр. Кыайыыны уһансыбыт 34 танка улуустааҕы киин балыыһа Майя Фаров сүүрбэ бэһис нүөмэрдээх аптека гигиена уонна эпидемиология киинин Саха Минстрах сервис компаниялар колонналарын сирдиир. Айхаллыаҕын маҥан халааттаах аанньалларбытын, уруйдуоҕун күн сырдыгын бэлэхтиир күндү дьоммутун. Майа фарм аптека, салайааччы Изабелла Николаевна Трифонова, 25 нүөмэрдээх аптека, салайааччы Антонина Петровна Колосова, гигиена уонна эпидемиология киинэ, Илья Иванович Птицын, Саха Минстрах региональнай страховкалыыр компаниялар, салайааччы Сардаана Васильевна Петрицкого. Айхал буоллун Аҕа дойду Улуу сэриитин албан ааттаах саллааттарыгар, уруй буоллун Улуу Кыайыы хорсун буоруттарыгар! Уруй Айхал! Кыайыыны уһансыбыт 34 танка Сбербанк, Федеральный казначейство, улуустааҕы статистика отделын, Алмазэргиэнбанк, кредитнэй потребительскай кооперативтар колонналарын сирдиир. Биир кэккэнэн иһэллэр Сбербанк Дьокуускайдааҕы отделениетын 206 дополнительнай офиһын коллектива, салайааччы Вероника Николаевна Маханнанова. Сбербанк үлэһиттэригэр, ветераннарга үтүө дьоммутугар уруй айхал! Киэргэккэнэн хаалан иһэллэр суол учуот үлэһиттэрэ федеральнай Кыайыыны уһансыбыт 34 танка улуус культураҕа уонна духовнай сайдыыга управлениета Кыталык оҕо-ыччат эстетическэй киинэ, улуустааҕы киин библиотека, улуустааҕы кыраайы үөрэтэр музей, Майатааҕы оҕо искусствотын оскуолата колонналарын сирдиир. Улуу Кыайыы 74 сылын көрсө параадка иһэллэр, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү үксэтэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун культураҕа уонна духовнай сайдыыга управлениетын коллектива. Начальник Дмитрий Иванович Аргунов. Айсан Аҕа дойду Улуу сэриитин албан ааттаах саллааттарыгар, уруй буоллун Улуу Кыайыы хорсун буойуттарыгар! Вон ваша. Уруйдуу Айталы көрсүөххэйин Майаны саҥа тутууларынан киэргэтэр, таас тутууларынан туттарар Мэҥэ тутуу кэлликтиибин. Салайааччы Николай Степан Павлович Докторов. Майа Гигиенаны эпидемиология киинин Мэҥэ Хаҥаластааҕы филиала кылаабынай быраас Венцель Илья Иванович, Сахамедстрах, Стерх регионнааҕы страховкалыыр компаниялар салайааччы Литвинцева Сардана Васильевна. Ура! Уонна түргэнинэн, бронята халыҥынан, пушкатын боевой качестволарынан День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли, Этот день Победы. Порохом пропах, это праздник, Сединою на висках, это радость, Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли, Этот день победы. Порохом пропах, это праздник, Сединою на висках, это радость, Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Здравствуй, мама, возвратились мы не все, Босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, Этот день мы приближали, как могли, Этот день победы. Порохом пропах, это праздник, Сединою на висках, это радость, Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы, это День Победы. Порохом пропах, это праздник, Сединою на висках, это радость, Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! День Победы! Солдат, до 50 тысяч орудий и минометов, 4300 танков, почти 5000 самолетов и около 200 боевых кораблей. В соответствии с планом «Барбаросса» фашистское наступление началось на широком фронте несколькими группировками в различных направлениях. Планы гитлеровцев сводились к нанесению внезапного удара по этим направлениям, уничтожению пограничных и военных частей. Огромные трудности начального периода войны не сломили боевого духа Красной Армии, не поколебали стойкости советского народа. Фашисты встретили упорное сопротивление со стороны советских вооруженных сил, пограничников и всего советского народа. К октябрю Образцы мужества и героизма. В ожесточенных боях насмерть стояла стрелковая 316-я дивизия генерала Панфилова. Всю страну облетели слова «Велика Россия, а отступать некуда. Позади Москва». 5-6 декабря 1941 года советские войска перешли в контрнаступление под Москвой. Одновременно развернулись наступательные операции на Западном, Калининском и Юго-Западных фронтах. Мощное наступление советских войск зимой 1941-42 годов отбросило фашистов от столицы. Ценой огромных потерь героически отстояли Сталинград. На Курской дуге сражались, не зная устали. Советские солдаты стояли до последнего в своей борьбе за каждый город, за каждую улицу, за каждый дом. И разбили врага его логове, водрузив знамена победы над разрушенным Рейхстагом. Акт о безоговорочной капитуляции фашистской Германии и ее вооруженных сил был подписан в предместье Берлина. Вот уже 74 года День Победы является самым светлым, самым радостным и одновременно самым печальным нашим праздником. В этот день народы России и все честные люди на земле склоняют головы в знак памяти павшим и благодарности живым участникам этой войны, своей жизнью, своим потом и кровью, нервами, тяжким солдатским трудом, обеспечившим великую победу. Вечная память павших, вечная слава ветеранам Великой Отечественной войны. С Днем Великой Победы! Ура! Под знамя Победы! Смирно! Равнение! Налево! Под музыку песни композитора Александра Александрова «Священная война» носится легендарное знамя Победы. Знаменную группу ведет офицер-воспитатель Харанской спортивной школы имени Иннокентия Гавриловича Игнатьева, лейтенант кадетского корпуса Кузьмин Николай Валерьевич. Знамя Победы несет кадет 11 класса Батаринской средней общеобразовательной школы имени Героя Советского Союза Федора Кузьмича Попова, четырехкратный победитель Республиканской военно-спортивной игры «Снежный барс» и призер Всероссийской военно-спортивной игры «Победа» Кривошапкин Гриша. Ассистенты кадет 11 класса Батаринской средней общеобразовательной школы имени Героя Советского Союза Федора Кузьмича Попова, четырехкратный победитель Республиканской военно-спортивной игры «Снежный барс» и призер Всероссийской военно-спортивной игры «Победа» Сосолятин Арьян и кадет 8 класса Батаринской средней общеобразовательной школы имени Героя Советского Союза Федора Кузьмича Попова, победитель Республиканской военно-спортивной игры «Снежный барс» Скрябин Стас. Вольно! Ура! Смирно! взвода ветеранов и образовательных учреждений для парада во знаменовании 74-й годовщины Победы над фашистской Германией в Великой Отечественной войне построен. Командующий парадом капитан запаса Эверстов. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас 74-й годовщиной Великой Победы над фашистской Германией! Глава муниципального образования Мегино-Кангаласский Улус район. Подразделение ветеранов боевых действий юнармейцы района построены. Военный комиссар Мегино-Кангаласского и Усть-Алданского улуса подполковник Петров. Улуу Кыайыы 74 сылынан эҕэрдэ тыл этэр Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай район баһылыга Николай Прокопьевич Старостин. Убастабыллаах күндү Майабыт олохтоохторо, күндү ветераннар, биһиги ыччаттарбыт, оҕолорбут, улууспут бары олохтоохторо, эһигини барыгытын бүгүҥҥү Улуу Кыайыы күнүнэн итиитик истинник оройуон дьаһалтатын аатыттан, оройуон Советын депутаттарын ааттарыттан тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Туох да умнуллубат, ким да умнуллубат. Бу 74 сыл устата биһиги эйэлээх олоххо олорор кэммитигэр биһиги эһэлэрбит, хос эһэлэрбит, кыайыны уһанса аҕаларбыт, кыайыны уһанса Фашистскай Германияны кытта, харабылдьыттаах Японияны кытта кыргыһыыга аттаммыттара. Үс тыһыынча сэттэ сүүс алта уон аҕыстан тахха буойун Мэҥэ Хаҥалас оройуонуттан тиийэн кыттыыны ылан, хорсуннук, хоодуоттук кыргыһан, быстар аҥардара толооҥҥо хаалбыта, аҥардара эргиллибитэ. Ким бааһыран, ким ыалдьан, ол гынан баран дойдуларыгар төннөн кинилэр эйэлээх олоҕу оҥорууга, тутууга, үөрэтиигэ бу ыһыллар усталара олуһун диэн үлэни-хамнаһы күүскэ ыыппыттара. Онон биһи бары өйдүөх-саныах тустаахпыт. Бүгүҥҥү ыччаттарбыт, биһиги оҕолорбут, биһиги сиэттэрбит, хос сиэттэрбит өрүүтүн бу улахан улуу кыайыыны ханна даҕаны, хаһан даҕаны эмиэ өрүүтүн билиэхтээхтэр. Онон биһиги өрүүтүн өйдүөх-саныах тустаахпыт. Бу саха норуотугар ааспыт сэрии, Аҕа дойду сэриитэ олус улахан буруону, олус улахан сүтүгү аҕалбыта. Хайа даҕаны омуктардааҕар, Сэбиэскэй Союзка олорбут омуктардааҕар биһиги саха дьоно элбэх киһи сэриигэ ыҥырыллан сэрии толоонугар үксэ уонна бу тыылга үлэ-хамнаска оргуйууга түбэһэн эмиэ олус элбэх киһи бу күн сириттэн туораабыта. Ону биһиги барыларын өйдүү саныыр эбээһинэспит. Барыгытын өссө төгүл бырааһынньыгынан, Улуу Кыайыынан! Ура, табаарыстар! Саха халлаатыгар уруй! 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 Айхал! Айхал! организация ветеранов боевых действий Мегина Кангаласского улуса «Доблесть». Организация объединяет ветеранов локальных войн в Афганистане, на Северном Кавказе, Сирии. Председатель общественной организации «Доблесть», отличник образования Республики Саха-Якутия, отличник молодежной политики Республики Саха-Якутия Семенов Николай Мирославович. Перед трибунами проходит юноармейский шестой В-класс Майнской школы имени академика Владимира Петровича Ларионова. Командир Захаров Сарен. Этот класс первым в Республике Саха-Якутия вступил в юноармейское движение всем классом. За 2018 год класс успешно участвовал во многих школьных, улусных и республиканских мероприятиях, конкурсах, военно-спортивных слетах. Военно-скаутский летний лагерь занял третье место в республиканском конкурсе программы лагерей. По итогам 2018 года стали победителями в номинации «Новое течение» в направлении «Первые из первых» в селе Мая. Воспитанников военно-патриотического клуба «Беркут» Майнской школы имени академика Владимира Петровича Ларионова. Командир первого взвода Парников Арьян, двукратный чемпион Улуса по баскетболу. Третье место в военно-спортивной игре «Снежный барс» и в военно-спортивной игре имени Героя Советского Союза Федора Кузьмича Попова. Второе место в Всероссийской предметной олимпиаде школьников по математике. Участник Всероссийской открытой научно-практической конференции, посвященной 80-летию академика Владимира Петровича Ларионова. Беркут Пандит Вадим, член клуба «Ларионовцы» Российского движения школьников, лидер военно-патриотического направления Российское движение школьников, лауреат Всероссийского конкурса «Моя инициатива» по линии Всероссийского движения школьников, обладатель номинации «Лучший командир военно-спортивной игры «Снежный барс», победитель номинации «Лучший эксперимент Всероссийской конференции исследовательских работ старшеклассников, юные исследователи и науки и техники в городе Томске». Чемпион первенства столичного улуса по легкой атлетике, чемпион улуса по легкой атлетике и национальным прыжкам. Встречаем третий взвод. Командир Прокопьев Алексей, призер чемпионата первенства Республики Саха-Якутия по смешанным боевым единоборствам, один из лидеров улуса по дисциплине неполной разборки сборка автомата Калашникова и комплексе силовых упражнений на перекладине, участник турнира Батура ринга по современному подградиоту. Четвертый взвод возглавляет командир Прокопьев Иннокентий, участник республиканского слета «Подвигу героев мы верны», первое место в республиканской военно-спортивной игре «Снежный барс», призер республиканских и улусных научно-практических конференций, воспитанник военно-патриотического клуба Лукин Кирилл, призер соревнований по легкой атлетике Дальневосточного федерального округа, неоднократный чемпион и призер Республики Саха-Якутия по легкой атлетике. Перед вами пятый взвод Майнской школы имени академика Владимира Петровича Ларионова. Командир Иванов Алексей, воспитанник народного ансамбля танца «Кадалык», участник многих международных фестивалей танца. Шестой взвод возглавляет командир Пестеров Никита, лауреат Всероссийской открытой и научно-практической конференции школьников «Ларионовские чтения», посвященной 80-летию академика Владимира Петровича Ларионова, награжден дипломом первой степени регионального чемпионата World Skills по компетенции предпринимательства. Участник шестого взвода военно-патриотического клуба «Беркут» Захаров Гриша имеет второе место по предмету астрономия муниципального этапа Всероссийской олимпиады школьников. Перед вами памяти. Дипломант отборочного этапа регионального чемпионата WorldSkills Россия по компетенции сетевое и системное администратирование. Участник седьмого взвода военно-патриотического клуба «Беркут» Горохов Владимир. Трехкратный чемпион района по баскетболу, капитан улусной сборной команды по баскетболу и волейболу. Командир 8-го взвода Майинской школы имени академика Владимира Петровича Ларионова Охлопков Гаврил. Имеет первый разряд по лыжным гонкам, второе место первенства Приморского края по спринту на 1200 метров, третье место в первенстве по коньковому стилю, третье место в турнире на призы губернатора Приморского края на 10 и 30 километров. Воспитанник военно-патриотического клуба «Беркут» Холмогоров Денис, двукратный чемпион соревнований «Волжский Россия» по компетенции предпринимательства, многократный призер улусных и региональных этапов научно-практической конференции «Шаг в будущее», лидер улусного детского движения «Мэҥэ кэскилэ». Идет военно-патриотический клуб «Болот» Майинской средней школы имени Филиппа Гавриловича Охлопкова. Командир Кулаковский Владимир, призер Всероссийской военно-спортивной игры «Салют Победа», призер Республиканской военно-спортивной игры «Снежный барс», обладатель юноармейской медали имени Поморцева, член взвода, воспитанник военно-патриотического клуба «Болот» Устинов Гаврил, чемпион республики по компетенции лазерной технологии соревнования WorldSkills Junior. Командир второго взвода военно-патриотического клуба «Болот» Николаев Нюркон, призер республиканской и двукратный призер улусной военно-спортивной игры «Снежный барс», чемпион военно-спортивной игры, посвященной Гаврилу Десяткину. Воспитанник военно-патриотического клуба «Болот» Матаннанов Тимур, победитель республиканской олимпиады «Джогур». Перед трибунами проходит третий взвод военно-патриотического клуба Майнской средней школы имени Филиппа Гаврилевича Охлопкова. Командир Шарин Константин, участник первого форума Всероссийского движения «Юнармия», чемпион военно-спортивной игры, посвященной Гаврилу Десяткину, обладатель грамоты начальника штаба Всероссийского патриотического общественного движения «Юнармия». Воспитанник военно-патриотического клуба «Болот» Максимов Алексей, двукратный чемпион России по легкой атлетике, победитель первенства Дальнего Востока по легкой атлетике «Старты надежды». Четвертый взвод военно-патриотического клуба «Болот» ведет командир Дмитриев Борис, участник первого Всероссийского молодежного патриотического форума Всероссийского патриотического движения «Юнармия», призер улусных военно-спортивных игр «Снежный барс», золотой медалист ГТО, имеет первый спортивный разряд по стрельбе из лука. Воспитанник военно-патриотического клуба Романова Милада, обладатель знака юноармейской доблести третьей степени, обладатель юноармейской медали имени Поморцева, победитель региональной олимпиады школьников по основам безопасности жизнедеятельности. Идет пятый взвод военно-патриотического клуба Майнской школы имени Филиппа Гаврилевича Охлопкова. Командир Колосов Антон. Участник третьего форума Всероссийского движения «Юнармия», чемпион военно-спортивной игры, посвященной Гаврилу Десяткину. Воспитанник военно-патриотического клуба «Болот» Марков Айкар, чемпион открытого международного турнира по вольной борьбе в честь олимпийского чемпиона Павла Пенигина, многократный победитель и призер улусных соревнований по вольной борьбе. Встречаем первый взвод Майнского лицея имени Ивана Гаврилевича Тимофеева. Командир взвода Андреев Ухан, ученик 11 класса, кандидат в мастера спорта по стрельбе из лука, участник ежегодных военно-спортивных соревнований, призер республиканского конкурса World Skills. Среди участников взвода мастер спорта Республики Саха-Якутия по национальным видам спорта Дмитриев Дмитрий, чемпион и призер международных игр Дети Азии, претендент на золотую медаль. второго взвода Майнского лицея имени Ивана Гурилевича Тимофеева Харитонов Станислав, ученик 11 класса, участник международных интеллектуальных игр, лауреат Всероссийской научной конференции имени Николая Ивановича Лобачевского, член-корреспондент Малой Академии наук. Среди участников взвода Уаравский Максим, участник международных интеллектуальных игр, победитель республиканского конкурса «Будущий дипломат», неоднократный призер Всероссийских современных олимпиад по гуманитарным дисциплинам, призер Северо-Восточной олимпиады школьников вузов России. Идет третий взвод Майнского лицея имени Ивана Гурилича Тимофеева. Командир взвода Петров Алексей, младший сержант армии, командир военно-спортивного клуба «Токсун», победитель всероссийского конкурса World Skills. Среди участников взвода Антипин Андрей, мастер спорта Республики Саха-Якутия по настольным играм «Хамс Кахабылык», участник всероссийских соревнований школьных спортивных клубов, участник республиканских соревнований «Игры Манчары». Встречаем первый взвод военно-патриотического клуба Харанской средней школы имени Иннокентия Гавриловича Игнатьева. Участники взвода. Дьяконов Рустам, ученик 10 класса, многократный победитель и призер первенства Республики Саха-Якутия и Дальневосточного федерального округа по кикбоксингу, победитель Российского союза боевых искусств, участник Кубка мира, участник первенства России. Тарабукин Афанасий, ученик 11 класса, кандидат в мастера спорта России по северному многоборью, многократный чемпион и призер Республики Саха-Якутия по северному многоборью, участник первенства России по северному многоборью. Идет второй взвод военно-патриотического клуба Харанской средней школы имени Иннокентия Гавриловича Игнатьева. Участники взвода Стручков, Стручкова Алия, ученица 9 класса, многократный победитель и призер Республики по боксу, финалистка первенства Дальневосточного федерального округа по боксу, участница первенства России. Военно-патриотический клуб Павловской средней школы имени Василия Николаевича Оконешникова. Командир Сазонов Алексей, президент школы, лауреат и дипломант улусных республиканских региональных научно-практических конференций «Шаг в будущее» с темой создания виртуальной экскурсии. Воспитанники военно-патриотического клуба Васильев Кирсан, ученик 10 класса, лауреат и победитель улусных республиканских всероссийских этапов чемпионата России World Skills. Взвод военно-патриотического клуба Хаптагайской средней школы имени героя гражданской войны Геши Алексеева. Командир Адамов Валентин, призер гиревого спорта района. Воспитанница военно-патриотического клуба «Палва мира», участница международных игр Дети Азии по зимним видам спорта, серебряный призер всероссийских соревнований среди юных биатлонистов Кубка Анны Багали, многократный чемпион и призер республики по лыжным гонкам, первый разряд по лыжным гонкам и по биатлону. Командир взвода военно-патриотического клуба «Мохсогол» Чуинской средней школы имени Василия Васильевича Скрябина, ученик 11 класса Дмитриев Аян. Клуб ежегодно принимает участие в улусной военно-спортивной игре «Снежный барс» и полевом сборе среди юношей 10 класса. В 2018 году в военно-спортивной игре «Снежный барс» заняли первое место по стрельбе. Идет взвод военно-патриотического клуба имени ветерана Великой Отечественной войны, кавалера двух орденов славы Дмитриева Семена Максимовича Тюхтюрской средней школы, командир ученик 11 класса Кулаковский Артур. Воспитанники военно-патриотического клуба, чемпионы военно-спортивной игры имени ветерана Великой Отечественной войны, кавалера двух орденов славы Дмитриева Семена Максимовича. Крючков Николай, член сборной команды Улуса, призер всероссийских военно-спортивных игр «Победа». Маркова Даяна, двукратная чемпионка республики в военно-спортивной игре «Снежный барс». Встречаем взвод военно-патриотического клуба «РЛ» на Батаринской средней школы. Командир, ученик 10 класса Григорьев Валерий. Воспитанник военно-патриотического клуба Платонов Максим, участник экспедиции по следам Героя Советского Союза Федора Кузьмича Попова, серебряный призер устное соревнование Эбигейл Нюллера и республиканском турнире по масс-рестлингу на призы Никанорова, чемпион первенства Улуса по масс-рестлингу, Попова Туяра, призер улусного этапа Всероссийской олимпиады школьников по английскому языку, победитель устного проекта «Самый читающий класс», призер устной викторины, посвященной герою социалистического труда Екатерине Новгородовой, победитель музейного чтения Эркен Эй. Перед вами взвод военно-патриотического клуба «Отвага» Росолодинской средней школы. Командир Трофимов Альберт, ученик 10 класса, президент школы, чемпион по масс-рестлингу на призы Александра Акимова, многократный чемпион и призер Улуса по масс-рестлингу. Мохначевский Владимир, чемпион республики по масс-рестлингу, многократный чемпион турниров и чемпионатов республики по масс-рестлингу. Попов Артур, второй призер чемпионата республики, многократный чемпион республики Улуса по масс-рестлингу. Перед трибунами проходит взвод военно-патриотического клуба Дагдагинской основной школы. Командир Карамзина Эльза, ученица 8 класса. Воспитанники военно-патриотического клуба Избеков Алеша, Морозов Ваня, лауреаты международного конкурса «Аквалоу» в городе Сочи. Эрэй күүтүү билбит, олох бары төйөскемен, ааспыт киһи этэ турар, эйэ сиригэ, эйэ эрэ. Основанием для открытия кадетского класса в Батаринской школе. На основании распоряжения главы муниципального образования Мегино Кангаласского УЛУС от 4 апреля 2005 года номером 266 об открытии кадетских классов и приказа номером 2 4203 от 15 августа 2005 года Управление образования Мегино Кангаласского УЛУСа Республики Саха-Якутия об открытии кадетских классов на базе Батаринской средней общеобразовательной школы имени Федора Кузьмича Попова открыты кадетские классы. Было набрано 15 юношей из разных школ Мегино Кангаласского УЛУСа, первый кадетский, 7 Б класс. Кадетское образование реализуется через военно